Ganda. Tingnan mo. Accessories. Ito. Maganda oh. Yes. May pillar din siya. Ito pa isang boom truck. Mini dump siya. At the same time mini dump. Boom truck. Short jack na 3 section din siya. Pero mini dump. Yan. Makina nito 4HL1. 4HL1 lot number 1656. Mileage niya 295,000. Boom truck na mini dump siya. Dump and boom. Yan, 4HL1 mga kabisyo. Meron pa isa dito, boom truck. Teka, dito muna tayo. Boom truck din. Puntahan ko lang to. Tadano dito 230. 3 section, tama ba 3? Short jack. Lot number 1676. Canter L5 stud. Drum brake, molya harap likod. Makina 4D 33. 4D 33. Boom truck. Meron pa isa dito. Tingnan, dito na dadaan. Para makita natin isang boom truck. Yan, Tadano pa rin. 1, 2, 3, 4 5 section. 5 section short jack. 2466 stud, drum brake, molya harap likod. Lot number 1705. Pag kailangan nyo ng boom truck mga kabisyo, message nyo lang kami. Engine 4M51. Mileage, asan yung auction sheet? Pero ano na lang, on ko na lang. 754. 754,000. Canter. Yan, na 5 section. Ganda nito, haba. Kung naging long jack to, ganda nito, kamukha ni hijacker. 5 section din kasi si hijacker. Boom truck naman. Canter. Canter din. Sorry. Isuzu na boom truck. Lot number 1595. Mileage. Electronics yan. Ano makina? Tingin makina. Mileage, yun na. Mileage. 700. 4HL1. Ito yung loob niya. Ayan. Boom truck. Long drive. Short jack siya. 263 Tadano. Na 3 section. Meron no problem. Pangit, not pangit. Ganda. Tingnan mo. Accessories. Ito. Maganda oh. Yes. May pillar din siya. 6 stud drum brake. Molye harap likod. Haba niya siguro mga 10 11 feet. Likuran. Tail light, clearance light. Ganda. Lot number 4HL1 to na. 4HL1 6 stud drum brake. Molye harap likod. Lot number 1595. Yan, 1595 boom truck. Ganda. Bisaga niya to 4, 6, 8, 10. Kada side sa likod naman 2, 4, 6, 6 at meron siyang extension down 2, 4, 5, 5 sa taas. Ganda rin ito. 4HL1 na boom truck. Yeah boy.